Ya, malɛ. Yɛn diaal dee yɛn ner kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kä dee wec Nuäärä mi di̱i̱t dee jɛ ner. Kä dee ro̱l naath bä dee jɛ ner. Ya, thaban mi nɔŋ go̱o̱r ro̱l lar yɛ. A ta̱a̱ ko̱ri ci tuɔɔk thiaŋ. Kɛ cäŋ kä 28. Thiaŋ ko̱r cɛ di̱t. Ci ko̱r yiëëth kä Burɛbiɛy, kä ci ko̱r yiëëth kä Pathai. Mɛn kɔn a la̱r yɛ kɛ mëë ci tuɔɔk kä Burɛbiɛy, thaban dec ɛ jɛn i̱ jiɛnɛ. Kä dec ŋäc yɛn a dɛpɛndan ɛ nɔŋ lätdɛ. Kɛ ɣöö jɛn näk kɛ gaat, näk kɛ män, cuäth tiec thilɛ mi pälɛ. Lakin ci yiey ti ŋuan ti dee bath thiaŋ rɛy Nuäärä. Ci gatdan ni Biɛl cɛ kɛ gaŋ, Biɛl Thuɔ̱k cɛ kɛ gaŋ. Kä Biɛl Thuɔ̱k cɛ dec cɛ joc. Ci dec tin tɔt tin ci kär rɛydiɛn cikɛ loc ni gua̱a̱th ëë bɔk kɛ thi̱n. Kä thilɛ gua̱a̱th mi bi jiɛɛn kɛ kɛ ɛ nyɔk kɛn diaal kɛ nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti bi thuɔ̱k. Kɛ jɔkdiɛn ɛ Nuäär, nhiamdiɛn ɛ Nuäär. Min kualɛ lat yɛ ram ɛ kɛ Jiɛk Mëër ɛ wut yɔal i̱ Biɛl Thuɔ̱k. Biɛl Thuɔ̱k ɛ wut Ciëŋ Minyäl, kä Ciëŋ Buɔy. Kä Biɛl Thuɔ̱k ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱dɛ. Biɛl Thuɔ̱k ca ram mi ci tɔɔc kɛ ko̱r ɛ thiaŋ. Kä ci lɔcdun cɛ bi jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛn wec ni kɛɛliw ga̱a̱ŋ wec la naŋ ni yiey. Thaban Biɛl Thuɔ̱k a gat Nathir mi Bumbum, kä gat Ciëŋ Minyäl mi Bumbum. Biɛl Thuɔ̱k cɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ la̱t kɛ ɣöö dee Nuäär dee a gɔaa. Biɛl Thuɔ̱k mëëdan ɛ kuäär ŋuɛ̈tni mi jɛn te nhiam nath, kuäär ŋuɛ̈tni kä Ciëŋ Minyäl. Kä ram ëë la kuäär Nathir kɛɛliw, la kuäär dee jɛ mɔ bo̱r kä Nathir, ɛ ɣɔk dɔɔr col. Ram mi guuri jɛ ɛ Biɛl Thuɔ̱k. Biɛl Thuɔ̱k cɛ ti ŋuan cɛ kɛ la̱t. Biɛl Thuɔ̱k cɛ ko̱r Nathir ɛ te dak tap wi̱c. Ci Biɛl Thuɔ̱k cɛ tɛr, cɛ joc. Ci Biɛl Thuɔ̱k cɛ ko̱r Rɔɔk cɛ tɛr. Ci Biɛl Thuɔ̱k cɛ ko̱r Makal cɛ tɛr, cɛ dee joc. Ci Biɛl Thuɔ̱k luny jɔk. Ci Biɛl Thuɔ̱k cɛ ko̱r Komondok cɛ tɛr. Ci Biɛl Thuɔ̱k cɛ ko̱r Rɛw cɛ tɛr. Ci mut ɛ bi ben pak kä dɔmɛ mɛ bɔk wi̱i̱ yiër ga̱y. Te Biɛl Thuɔ̱k tɛr ɛ idɛ. Ko̱r ɛ kap kɛ Nathir. Te Biɛl Thuɔ̱k tëë thi̱n. Ko̱r ɛ pay däk Nathir. Te Biɛl Thuɔ̱k tëë thi̱n. Kɛ ko̱r pay bärɔw. Te Biɛl Thuɔ̱k tëë thi̱n. Kɛ ko̱r Kul Göl. Te Biɛl Thuɔ̱k tëë thi̱n. Kɛ mut Nathir ɛmɛ mëë ca kap ɛ kuäär ni Tɔɔr Gilɛ Thuan. Te Biɛl Thuɔ̱k tëë thi̱n. Ca ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ca jɛ tɛr ɛ kɛn. Kä ca kumɛ mëëdan ca jɛ juɔc raar ɛ kɛn. Ɛn walɛ ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱ dämandan. Dämandan cɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ rɛy Nuäärä cɛ kɛ la̱t. Kä ci lɔcdan bi jiath ɛlɔ̱ŋ. Kɔn ga̱a̱ŋ wecni kɛɛliw la naŋ ɛ yiey. Jɛn ku kɔn la lar ga̱a̱ŋ wecni kɛɛliw la naŋ ɛ yiey. Kä yiey ti ŋuan kä Nathir ti dee riaw thiaŋ. Kɛ cäŋ kä 28. Ci wut yɔal i̱ Biɛl Thuɔ̱k cɛ kɛ gaŋ. Kä Biɛl Thuɔ̱k cɛ nɛy ti ŋuan bä cɛ kɛ tuaac. Kä dee ci Biɛl cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ tuaac. Kä mɛn ca lat ɛ Biɛl ŋotdɛ ba cuɔɔk. Ɛ wut yɔal ɛ Ɣɔk Dɔɔr Col. Kä ba lɔ cuɔɔk ɛ wut yɔal ɛ Kaŋ Makan. Biɛl Thuɔ̱k ɛ wut köör mi Bumbum. Cɛ liaŋni yɛn diaal ŋäc yɛn ɛ. Mi ji̱n ka Nuäärä mi ka Nathir ŋäc ji̱ Biɛl Thuɔ̱k. Kä mi cia cupi waŋ köör ɛ jɛn di kui̱ Biɛl Thuɔ̱k. Kɛ ɣöö Biɛl Thuɔ̱k tëë waŋ köör thawali cɛ nan. Mi ci Kaŋ, mi ci Biɛl Thuɔ̱k jek. Bi wut la cual i̱ Ɣɔk Dɔɔr biɛ jek. Bi Tɔɔr biɛ jek. Kä bi gɔɔ jek Kɔn nɛy tëë la irath nyinkiɛn. Lakin mi ci gua̱a̱th ben kɛ gua̱a̱th len kä dämaar. Bi mal bɛ te kɛɛl kɛ ji̱. Ga̱a̱ŋ wec ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Kɛ yɛn wuni ti gɔw ti ca bi pa̱r wec ɛ nuäär ti ba yɛ liak ni ciaŋ. Kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär kä dhɔr in daan in ti thi̱n dhɔr cieŋ buɔy bi mal bɛ te kɛɛl kɛ kɛ kä bɛ te kɛɛl kɛ dhɔr Nathir kɛɛliw. Kɛ ɣöö mɛ lätdi ɛ duŋ nuäärä. Mɛ lätdi bɛ te kɛɛl kɛ ro̱o̱l nath. Ba ji̱ mat kɔɔr wut mi cuali Tɔɔr Gilɛ Thuan. Kɛ ɣöö Tɔɔr ɛn ɣöö ba wut ɛ wut kɛ ji̱. Ram ɛ pi̱i̱th Tɔɔr ɛ ji̱n. Lakin mi ci gua̱a̱th ben thilɛ mi lɛɛlkɛ. Wec mëëdan ca dhaŋ ɛ dämuɔɔr. Ni ma low thuɔk. Mëë cɛ riŋ. Jiökɛ naan ɣöö thil ram dee rɔ ri̱t waŋ ko̱r ɛmɛ kä yɛn ka Nathir. Cuɛ ber ɛn di̱i̱t cuɛ käp cuɛ wä yian puɔ̱ny nyamä. Mɛmɛ cu ma low cuɛ duɔ̱k. Ca ram mi ci tɔ̱ɔ̱c. Kä cu riɛ lat ɛn ɣöö lazim Gaat Nathir diaal tin te kɛ buɔ̱ɔ̱t wanɛ mɔ ba kɛ nööŋ thilɛ gat mi cuakɛ. Canɛ rɔ cɔk kɛ kumɛ mɛ canɛ kumɛ joc. Canɛ nɛ kɔn canɛ kɛ nööŋ canɛ kɛ tɔw. Biɛl thok bi mal bɛ te kɛɛl kɛ ji̱. Kä min ci la̱t ca bi pa̱r wec. Kä rɛy dhuaarä ca ji̱ daap thi̱n. Kɛ wuni kɛn diaal tin te kɔɔru. Ti kɛ dämuɔɔr mi ci duɔt tɛɛkɛ walɛ ni kuaŋ thuɔk ɛ wut ko̱o̱r. Ca raan ɛ liakɛ i̱ ko̱o̱r cɛ tɔɔc mapɛ ɛ ji̱n wut nhiamda. Min ti. Lakin mi ci gua̱a̱th ben bi mal bɛ te kɛɛl kɛ ji̱. So mi latdɛ yɛ, dämandan, ci gua̱a̱th cɛ ben kɛ kui̱dɛ bi mal bɛ te kɛɛl kɛ jɛ. Kä bɛ te kɛɛl kɛ yiey diaal tin ci jiɛn kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ mɛn gɔaa ɛn dɔ̱ŋ ca lat kä ca yiey ti ŋuan ti dee bath kä Nathir kɛ gua̱a̱th ɛ thiaŋ kä män kɛnɛ gaat. Ci biɛl thok cɛ kɛ gaŋ. Ci biɛl thok cɛ riɛmdɛ thök kɛ gaŋ wec, cɛ riɛmdɛ thök kɛ di̱t wec kɛ nhɔk wec, cɛ riɛmdɛ thök cɛ riɛmɛ ca thök. A Tɔɔr Gilɛ kɛ yɛn gaat Ciɛ Minyɛɛl ti gɔw, kɛ yɛn gaat Nathir ti gɔw, kɛ yɛn gaat ro̱o̱l naath ti gɔw. Bi mal bɛ te kɛɛl kɛ yɛ, bɛ te kɛɛl kɛ yɛ diaal tin ci tɔɔc kɛ gaŋ wec thiaŋ kä Pathai. Bi mal bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Thaban ɛn wut ɛmɛni mi cuali Biɛl Thuɔk. Ca bä naŋ kä Pagak kɛnɛ Ɣɔk Dɔɔr. Thaban cikɛ wa nɛy ti tekɛ guɔ̱r ti ca ka̱m kɛ. Kä walɛ dueerɛ. Cɛn bi lɛ lat ni jɛ bi cu ŋa̱c ni jɛ. Kɛ mi lɛ ni jɛ lɔ lat bi kɛn ɛ guic ɛn ɣöö cikɛ ram mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ nhiam nuäärä. Ci kɛn a bath, Biɛl Thuɔk, li̱wɛ ala general. Li̱wɛ ala general. Lakin kɔ ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱dɛ, bi mal bɛ te kɛɛl kɛ jɛ. Biɛl Thuɔk cɛ dhɔran cɛ kam nhial kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Bi mal te kɛɛl kɛ jɛ, kä bɛ te kɛɛl kɛ yiey diaal tin te tɛɛkɛ walɛ, kä bɛ te kɛɛl kɛ yiey tin ci wä piny muɔ̱ɔ̱n. Jɛn daan dɔ̱ŋ go̱o̱r wä bä la̱r yɛ.